Сила духа, мужество, подлинное братство, поровну поделенный кусок хлеба, честь, достоинство, самопожертвование. Национальная истина возродилась словно из пепла и устремилась туда, где осетин объединяет общая цель. Мы не будем воспевать смерть, без которой не обходится ни одна война, но рассказывать о подвигах тех, кто замолчал навсегда, веление души. Увековечить славные имена в памяти будущих поколений – наша обязанность. Сегодня Осинский боевой стяг мелькает на передовой, на всей линии соприкосновения от Донбасса до Херсонщины и Запорожья. Наши воины опять подставили железное плечо помощи русскому миру в его решающей схватке с недобитым дедами фашизмом. Понял тебя. Прикрывай, начинаю работу. Иу групп бадыстӕм нӕйы дӕр. Сбадтыстӕм, рацыдыстӕм, обстрелы бахаудтам. Ахӕцы ӕвзӕр хабар ӕрцыди уыцы бон. Мах та ма нӕхӕдӕг тыххӕй аивӕрзтыстӕм, Хуыцауӕн бузныг. Мӕ ӕфсымӕртӕм агуырдтам, фӕлӕ ме фсымӕртӕ уже амардысты. Сразу амарди Олега? Ой, Олега сразу амарди. Дудай балан фӕфыдӕбон кодтам ӕгӕр. Иу 40 минут афтӕ хӕрдтытӕ уыдыстӕм, уырыссӕгтӕ нӕ сордтой сӕ цӕрӕн бирӕ медпункт. Ӕнӕ уыдон раластой общем. Алборов Олег Аланович родился в городе Цхинвал в 1990 году в семье Алборова Алана Руландовича и Кусраева Мадины Ривазовны. Помимо Олега в семье подрастали еще двое детей – старшая Алена и младший Аркадий. Детство Олега пришлось на непростые 90-е. Алан и Мадина еле сводили концы с концами, чтобы прокормить троих детей. Маленький Олег мечтал поскорее стать взрослым, чтобы облегчить жизнь семье. Так, недоучившийся девятиклассник 10-й средней школы оказался в армии, а после армии начал работать в 5-м батальоне Министерства обороны. Олег – защитник Цхинвала. Свое совершеннолетие он встретил с оружием в руках. 7 августа 2008 года Олегу исполнилось 18 лет. Ӕз ӕй, например, мӕхӕдӕг бирӕ уарзтон, ӕз фӕлӕ нӕ цых. Афтӕ йӕ иуылдӕр бирӕ уарзтой. Иуылдӕр. Восьмой азы хӕст куы уыди нӕхимӕ, уыди левӕд гыццыл сывӕллон. Иннӕ уӕхуыдтӕг анымайут, сосӕл ссыдаид. Мӕ кӕм сӕрын, ам балыгъдис нӕ гыццылӕй, уже приз куы систой уӕд. Приз систой мӕ сывӕллон мӕ йӕ къухы пулемет. Мӕ ӕрбацыдис мӕ, мах уже сӕттӕ кодтам восьмой азы нӕхицӕн нӕ сывӕллӕттӕн пъадвӕлтты кӕм уыдаиккам. Мӕ хай ӕрбацыди хуылӕзӕй. Мӕ йӕ къухы уыди пулемет. Мӕ скодтон, Олег хъӕбулзӕн цы ус хабар уыдзӕн, куыдтӕ дӕ, ну кӕм райдыдтам иуылдӕр сылгоймӕгтӕ. Уым чи уыдыстӕм мӕ уыдон. Мӕ йын скъраватрот уыдзӕн ӕрулӕф. Мӕ уыйонг хуылыз уыди цынӕ. Мӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕ даже зианмӕ куы бацыдыстӕм ардӕм, уже хабар куы фехъуыстам, мӕ сывзӕрдзинад куы фехъуыстам, мӕ сывӕллонӕй. Уӕд куы бацыдтӕн, уӕд мӕ цӕстытыл ауади сыхуызӕн куыд. Уый ӕз никуы хъуыды кӕнын, искӕмӕ исты сдзырдта ӕвзӕр. Уый никуы, я этого не помню, просто постоянно афтӕ йӕ сӕр къул хаста. Мӕ, ну, зӕгъӕн дӕр ын нӕй. Редко вӕййы сывӕллон афтӕ хорз. Ӕй алкӕмӕн, чин кӕмӕн йӕ хъӕбул, кӕмӕн мӕнӕй мӕнӕ Маринӕйӕн, Мадинӕйӕн йӕ хъӕбул. Фӕлӕ бирӕ зӕгъын байдау мӕн афтӕ, мӕ хъӕбул мӕ хорз у, фӕлӕ сыхӕгтӕ дӕр сӕгдӕр тынг уарзтой. Нӕ джиздаргӕ сывӕллон, мӕ дӕ сывӕллон куы нӕ джиздара, мӕ хорз сывӕллон куы уай, уӕд уымӕй хуыздӕр зи. Йӕ зиан ын куы фехъуыстам, уӕд ын алкӕмӕн дӕр уыдис. Даже я врагу не желаю такого, мӕнӕ мах. Нӕхи хӕсты цӕ бахъахъхъӕдтам. Нӕхи сывӕллӕтты. Мӕ йын вдруг мӕнӕн уым ахӕм хабар ссыдис. В 2014 году Олег отправился на Украину и вступил в ряды батальона «Восток». 3 года он защищал мирный народ Донбасса, воевал бок о бок с такими бойцами, как Мамай, Диба, Ахра Авицба. В 2018 году Олег вернулся на родину. Боль, необратимость, исковерканные судьбы. Насмотревшись на тяготы, которые несет война, он, казалось бы, окончательно решил для себя: с войной покончено, пора обустраивать и свою личную мирную жизнь, жениться, завести детей. Задвинув подальше многочисленные воинские награды, Олег принялся за восстановление отчего дома в селе Сарабук. Олег был безобидным, добрым, скромным, отзывчивым парнем, помогал всем, кто к нему обращался. Но 2022 год внес свои коррективы в планы на жизнь. Началась специальная военная операция на Украине. Боевые товарищи снова засобирались на войну. Задумался и Олег. Родители пытались отговорить сына, но решение было уже принято. Так, в марте 22 года Олег оказался в зоне СВО. Он был предан своему делу. Боевые товарищи всегда отмечали его героизм и отвагу. Ӕз икуы зыдтон мӕ мын афтӕ, уӕдӕй уырдӕм дӕр нал, мӕхи дӕр амардтон, ме нал уагътон. Фӕлӕ нӕ хъусынц, нал хъусынц. Лишь бы хӕсты тыххӕй, уӕдӕ дӕм ма баххуыс кӕнун. Ӕз дӕр дӕм куы бамбӕхсон, уӕд дӕм чи хъомоцон, уӕд дӕм чи хӕцдзени, чи дӕм хъуамӕ баххуыс кӕна адӕмӕн. Ам нӕхимӕ хӕцыди восьмой годы. Восьмой годы нӕхимӕ хӕцыди. Ӕсте восьмой годы фӕстӕмӕ та 14 годи фӕстӕ та цыди Украинӕмӕ, цыди хӕстмӕ. Уӕддӕр ӕй нӕ уагътон, фӕлӕ, дам, ме мбӕлттимӕ, дам, цун. Ӕсте мӕнӕ хом нӕ къул никкалди, иу цасдӕр рӕстӕг мӕм дзургӕ дӕр нӕ ракодта. Нӕ, дам, мын баид радзурӕн, кӕцӕй, дам, дӕм радзурут. Иу размӕ мӕм 7 мӕй нӕ радзырдта иу хатт. Нӕ, дам, нын уыди. Уӕлӕ, дам, разӕлӕуд, дам, нӕм телефонтӕ нӕ уыди, ницы, дам, кӕцӕй, дам, дӕм радзырдтаин. Йеддӕр хофтӕ рынчынтӕ иуыл давлениимӕ мӕ уот нал истун. Ӕстӕй мӕнӕ нӕ къула калди, как раз радзырдтон ӕм еуӕд. Хеннӕн дыккаг хатт акалди. Нӕма нын иуырдыгӕй акалди, стӕй та ин та иннӕрдыгӕй акалди. Мӕм дзуры зӕгъӕн, афтӕ зӕн нӕ къула калди, мӕ зӕн нын ӕй чи сараздзи, зӕн Олег зӕн афтӕ. Мӕстӕй хайты хӕрцыди. Фӕлӕ та мӕнӕ ерин куы райдыдта хӕсты, куыддӕриддӕр райдыдта. Хафтӕ йӕхи ацӕттӕ кодта. Мӕ фыд больницӕмӕ бахауди. Уже билеттӕ дӕр ист уыдысты. Мӕ фыд больницӕмӕ бахауди. Мӕ зӕгъын йын уӕд томазан исты кодта, лигуӕдзӕн ӕфтауӕдзыс. Ма ацу зӕгъын. Мӕ ацыди. Восьмой бахаудта больницӕмӕ, январы восьмой. Алан тынг ӕвзӕр уавӕры бахаудта. Ӕмӕ лӕууыди. Итум фӕхуддзысты мыл, куыд ацӕуын афтӕмӕй. Стӕй схъӕуты иунӕг йеддӕмӕ мӕ мамӕй дӕр итум куыд ныууадзон. Ӕмӕ мӕнӕ иды второй март ысти, уӕддӕр ниллӕууыди. Март уӕддӕр ацыдис. Второй уже бынаты уыдис. Йедтӕ дӕр мын нӕма фестысты, уже дам мӕнӕ мама ныххӕццӕ дӕн. Февралы нӕ рауади, фӕлӕ март ацыдисти. Ӕмӕ мӕм иу радзырдта, афтӕ кӕддӕрты мын ябайы хъӕуты уыдтӕн мӕзӕн слёз дӕр мӕм иу нӕ уыди. Мӕ иордӕм рацыдтӕн, мӕ та мӕм сразу адзырдта, Зӕналик, кӕм дӕ, куыд дӕ? Мӕ, дам, мама, тыхсгӕ дӕр, дам, ма кӕ, дзӕбӕх, дам, дӕн. Дӕ зӕрдӕ, дам, мӕм ма хсӕд. Хъӕбӕр нӕ зоныс, хъӕуты уӕддӕр цыдӕр архайыс, куыддӕр архайыс, мӕ зӕрдӕ иуыл дӕр уым уыди, фӕлӕ уӕддӕр дӕ куыст кӕныс. Фӕффынты хай кодтон, уымӕн ӕзӕн цы кӕндзӕн зӕгъын. Рахафынтӕ цӕмӕ уынын. Уалынмӕ дӕле ӕмбалы ластой пилта едец хуынди. Русик ластой. Мӕ ӕз куы фехъуыстон ӕмбалы йын амардтой, мӕ Русик ластой. Уӕд бынтон ноджы аба, зӕгъын, мауал ацу, мӕхи ниет кодтон, мӕ нал уагътон. Мӕнӕн 27 дзуары бон, 28 нӕм дзуары бон уыди хъӕуты мӕ. Ӕз афтӕ зӕгъын, Олег, апрелы 28 уӕд, второй год. Мӕ зӕгъын, Олег, мауал зӕгъын ацу, хъӕбул, зӕгъын, федта хинзӕн де мбалы дӕр дын амардтой. Мӕ зӕгъын, мауал ацу. Мӕ афтӕ къӕлӕутыл ӕрхуыссыди мӕ мӕм ардыгӕй ракасти. Мӕм афтӕ каст, мӕ мын афтӕ. Мама, цӕмӕн мӕм кӕсыс, тагъддон кӕмӕлдзӕни, тыххӕй дам мӕм кӕсыс. Зӕгъӕм, хизӕмарыг ахӕм ныхӕстӕ ма кӕн. Мыццагӕн йӕ бон зыдта мӕ хъӕбул. Ӕндӕр ӕмӕ уыцы ныхас нӕ загътой. Мӕн ez афтӕ зӕн ӕхсӕв мэллэузэн мацузэн дӕлӕмӕ. Чъибама къубарацурайт хэн Аркадимӕ дам никкӕсун. Аркади хамимӕ гӕвдисмӕ. Дам Аркадимӕ никкӕсун ez мама. Барацуди еллӕуди мӕ уыцы ныхасыл бастон иуылдӕр мӕ зӕрдӕ. Стӕртарыстон, фӕлӕ иуылдӕр кӕугӕ кодтон. Уымӕ йӕ ныхӕстӕй раздӕр мын-иу никуы ницы дзырдта, фӕлӕ фӕстагмӕ цыма мӕнӕ уыди, афтӕ-иу дыууӕ зӕронд усы сбадтысты мӕ ныхас кӕнынц, афтӕ мын-иу сӕ иуылдӕр дзырдта. Ӕцӕгӕн йӕ буз зыдта мӕ хъӕбул. Фылдӕр мын сӕ нӕ хъӕр кодтой тыххӕй мӕ итуммӕ куы нал уадза, куы нал мӕ уадза. Мӕ мын сӕ нӕ хъӕр кодта. Никуы ницы федта цардӕй, мӕ ноц хӕдзар дӕр. Бинонтӕ зӕнӕр кӕйдӕр ин ауагъту. Зӕналег бинонтӕ ӕркӕсӕн мауал ацуали хъӕбул зӕгъын. Хумӕ дам мын ӕй кӕдӕм кӕнын кӕныс, хӕдзар дам мын нӕй, кӕдӕм дам ӕркӕнун. Мӕ зӕгъы хӕдзар нын нӕй, фӕлӕ зӕн ӕркӕн. Зӕн квартирамӕ дӕр ацӕудзынӕ, хумӕ дам мин квартираты усимӕ рацу-бацу кӕнун. Мӕ дам ин цӕун, мӕ дам ку рцӕун, фӕстӕмӕ дам ку рыздӕхун. Уӕд дам ӕркӕндзинӕн. Мӕ ма ӕркодта, ницы. Суровый на вид Олег был добрым, очень хорошим человеком. Он всегда помогал мирным жителям Донбасса, но в первую очередь стремился спасти жизнь детям. Рискуя собой, он вывозил их из-под обстрела в безопасное место. Часто занимался вопросами гуманитарной доставки для жителей отрезанных территорий. Олег всегда трудно мирился со смертью на фронте. Раненых товарищей он откачивал до последнего, даже если ничего уже нельзя было сделать. Олегимӕ мах базонгӕ стӕм 2014 годы. Ардыги цыдыстӕм доброволецтӕ. Цыдыстӕм Луганскы. 14 годы Олег йӕхи равдыста тынг хорз. Стӕй наградӕтӕ дӕр радтой, афтӕ. Йӕ успехты тыххӕй. Именно хӕсты хабар зыдта тынг. Ӕди зӕрдӕ хӕцыди вообще. Иумӕ уыдыстӕм, иу группӕ уыдыстӕм, афтӕ базонгӕ стӕм, стӕй 16 годы рцыдыстӕм, фӕцӕфтӕ стӕм мах дӕр. Мӕ мах вообще, короче, 17 годы дӕр, 16 годы фӕстӕмӕ цыдыстӕм пятнашкӕмӕ. Мамайы группӕ уыдыстӕм мах. Уым дӕр фӕцӕфтӕ и Олег. Лӕппутӕ фӕцӕф сты мӕ цӕй хаста, короче, уый та уыди Авдеевкӕйы. Ӕз йӕ куыд ласта, афтӕ йӕхи плечо дӕр мӕнӕн фӕцӕф и мӕгуыр. Рацыди, стӕй нӕ хистӕр дӕр нӕ мардтой мамӕйы, уый дӕр фехъуыст алчидӕр. Именно куыд командир, афтӕ ди великий командир. Лӕгӕн йӕ бон дзурын дӕр уыйас нӕ у райфа. Лӕг куы нӕ хъуамӕ рацура сӕ хабӕрттӕ рӕстын, ӕндӕр чи радзурдзӕни. Машо хызан адӕймаг уыди Олег вообще йӕхӕдӕг. Олег уыди тынг добрый адӕймаг царды мӕнӕ. Короче, лӕппутӕ куы радзырдтой, хос нын нӕй, афтӕ нын нӕй, обстрелы бахаудтам. Мӕнӕ Русик афтӕ кӕны, Русик хӕуын никуы уыди, короче, мӕнӕ афтӕ кӕны, здом цӕм хӕстмӕ, короче, сымах дам цӕут. Лӕппу цӕ зӕгъын, мах та уым тынг бирӕ хабӕртты бахаудтам. Мӕ ӕзӕн куыд уадзӕм мӕ. Ерын дарддӕр дыууӕ бон фӕкастыстӕм видеотӕм, короче, Дудай валонтӕм бадтыстӕм, афтӕ хӕдзармӕ кастыстӕм, хъуыдыты стӕм. Ай та сарабукъа кодта битъун, короче, бинонтӕ къуымӕр кодта, афтӕ. Цард ын нӕ фаг кодта иу ныхасӕй. Ӕмӕ хъӕуты хӕдзар уыди арӕзта йӕ хӕдзар. Ӕмӕ сфӕдзырдтой, зӕн афтӕ мах хъуамӕ цӕмӕ нӕ иу ныхасӕй ацыдыстӕм дам. Ныццыдыстӕм мӕнӕ. Бирӕ хабӕрттӕ бахаудтам, передовой дӕр дыстам, цӕфтӕ дӕр фестӕм, контузиятӕ дӕр райстам. Фӕлӕ дзы именно ныууагътам тынг стыр ном, абоны боныйӕгты дӕр нӕ местный адӕм дӕр нӕ зонынц. Мариуполы кӕй сты сами фыццаг ӕз Русик мӕ вуруны дыстам, сами разӕй зондыстам, сывӕллӕтты дӕр рахизын кодтам. Ӕмӕ афтӕ сывӕллӕттӕ ма мӕгуыр вурунӕн ма йӕ цӕссыгтӕ дӕр акалдысты, вурунмӕ босмӕ афтӕ кӕй дядя тъида меня не убьешь, аскуыдта мӕгуыр ахӕм. Мӕ не бойся там. Идам за вас здесь. А мах никуыд стӕм, нӕй Мариуполы направлени, мах стӕм Донецкы, Авдеевкайы направлени. Никӕмӕн дӕр жилат кӕн лӕг сӕн страдани хӕссӕг, короче, лӕгӕн мӕнӕ Дудаев, Козиев, Албуров мӕ не разлей вода стӕм иуылдӕр. Куыд мӕнӕн родной фсымӕртӕ царёвтӕ цардыстӕм, короче. Уым дӕр, ам дӕр. Оба куыннӕ фӕзындысты лӕгӕн ныууагътой нӕ. Иуылдӕр уыдысты великий лӕппутӕ. Ӕз тынг великий лӕппутӕ ивгъуыдта. Тугатӕ дӕр Симонайы зӕрдӕ хӕцыдысты, хатт къазармӕ бадӕм, короче, уже фӕстӕмӕ пилтӕй кӕрластам. Фӕстӕмӕ кӕсыдыстӕм уӕдмӕ. Ахӕм бады бадын къордӕй гуыбмӕ. Ой, ӕмӕ чочко хъуамӕ дам дунеджы дӕр зӕгъын зӕгъын Короче, дам, 60 бынӕтты дам, 60 ӕмӕй дӕр тӕй бӕрцыстӕм. А на самом деле, Олегимӕ кӕмӕт уыдис, короче, уырдӕм. Мискӕй нӕ бахаст. Именно ныфс дӕтты. Балухама, дадамӕ короче, фӕлам, именно хохатырдам. Омдам манджин, ромадам, тавмам, дам юрдагозмадам, шагозам, автотам, жуя. Омадам ин куттам автодам дырайжуне, шердагозма шешиде. Шосроши. Йолик журта. Ма йорончиктар ма митне гофта. Стам омдам базоя хатында. Автама мажурута. Дихот жиран дыстам пилтай камарти. А диразма. А вайводуны кавыртам. Ладно, иран базодыстам, короче, инже ху бира. Рагмахти шурдан, бира хафнай гутта. Иран дисм ахсав юрта сахатрма. Кашай фазен дисм зусни мужик русик. Эндера коде кан Рустам. Дуа пацаны нади. Майтум офтас махост. Кашай тум прахтам кана хамадам қумаш дар фин кан. Маза шум кум фин кан яхса орта сахатр кам дар доям цунгажини кей кана. Рок ха бахостастам. Бункер гунду дисмажи хастаст. Аштыр доля бакута короче ма ой здавна бахежина. Ничидам же бафараст. Шиджи қоза шоран джинджи қоза. Фасте ама мафис. Абахостан хам короче. Прям офта свалатта койдет. Фдасаза фдарс никашил. Бахижан жахпаде кан офта кавиру тахта дисиу. Ива фдазар шиди. Я думаю, надо. Адон бирӕ диссӕгтӕ цыди. Мофта свалата хосич хос. Ковир рончоттан короче, мачиз машас традия. Васильевка рахизын кодтам ӕз мӕ вурун дыууӕ отделени ис окружени бахаудтой морской пехотинецтӕ. Мӕнӕн ам еде дарысты. Та нӕ куы федтой, просто мӕ самон тардтам и БМП-мӕ дыууӕ бетъеры мӕ сӕхистӕр сауылдзынмӕ хъавыди. Мӕ ӕз мӕ вурун зӕн уый та куыдой мӕ лӕппуты ныууагътон. Красно управленцӕ норвысты. Мӕ сам вурун дыллӕуӕй ӕмузӕ. Атомон омортой, ватцы дыууӕйттӕ мӕг нӕм ничи уыди. Ӕзӕн нӕ мӕрдтӕ дӕр нӕ ничи базондзӕни, ам баззайдзыстӕм. Кӕдтон мӕ ламадтам имӕ, короче, мӕ мӕнӕ ныууагъта, спотти бин, ӕмӕ уын тардтам дыууӕ. Мӕнӕн нӕ куымдтой иннӕтӕ дӕр, ӕз афтӕ тыхсгӕ мо кӕнын, мох дӕр открытый бронёльзӕн. Мемӕ бодам, мӕнӕ охӕцыдыстӕм, мӕ сӕ рохизын кодтам, мӕнӕн наг бетъир теттай, мӕ адӕмы болавор кӕнӕм, цыдӕр хъӕуы, йӕ болӕппутӕ куы нӕ федтой, мӕ сӕ рохизын кодтам. Ады адам. Охӕм хабӕрттӕ. Редилысты, раззайысты, ныфс цанал. Фӕлӕ исты ирӕттӕ куы баст корс, уӕд иуыл хъаст иуыл скуысты иуыл. Ай, сӕ ирӕттӕ цы нал куы уым тынг ныфс дӕттын. Уыйас адӕмӕн дзы баххуыс кодтам, короче, мӕнӕ Хуыцауӕн кӕд йӕ сыгъдӕг номӕ Хуыцауы йеддӕмӕ ничи зоны. Мӕ дзы мӕнӕ лӕг уыйас хорздзинӕдтӕ сарӕзтам адӕмӕн, короче. Фӕсмон нӕй нӕ лӕг. Ой, лӕгдзиӕуттӕ дӕр мӕнӕ цӕттӕ уыди кӕдфӕнды дӕр ӕвцодӕмы тыххӕй. Лӕг сӕ куы федта мӕнӕ подвалти мӕгуыр худмогӕй бодтысты райобоцы рӕстӕг сывӕллӕттӕ. Мӕ иу лӕгӕн йӕ зӕрдӕ сынгӕг лӕг иу сӕ куы федта. Мӕ зӕн оцет, оцет, мӕ иу сӕ рахизын кодтам, уымӕ дам кӕдӕм оцӕм, никуыдӕм нын ничи мӕ дам кӕдӕм оцӕм. Мӕ иу софтӕг пъолоткоты куыддӕрты, цыдӕрты, кӕмдӕрты-иу сывӕрдтой. Безопасный бынат кӕй мӕ иу цурдӕмты рахизын кодтам. Афтӕ та уыдыстӕм. Мӕгуыр уидавнас не оставит ӕмӕ. Стажирус сылгоймӕгтӕ иболодысмӕ рахстадо кӕй федтой ирундад рахстадом нын кӕны модомран возит кӕсӕр хоста туш хос чи возит. Эношима дырышы лорд. В апреле ребята потеряли своего друга Руслана Казиева. Олег сам сопровождал тело погибшего товарища на родину. Мальчик. Мӕ зӕрдиаг. Мӕ зӕрдиаг хъӕбул. Тынг лӕгъстӕ кодтой Замолацу Олег. Ме уырдыгӕй ӕмбӕлттӕ дзырдтой. Стеменовтӕ, ендам ма куыд ныууадзон досы. Украинамӕ куы цыди, уӕд махмӕ уыди, басыди нӕм, абадти, аныхӕстӕ кодта, ма стӕй рацыди. Стӕй ма йӕ уыцы бон ноджы ауыдтон, тыдтӕн нӕ фарсмӕ магазины раз. Зӕгъын, Олег, мауал ацу, зӕгъын, нӕ дӕр дӕ къах нӕ хӕссы. Мӕ, дам, мын нӕ ацӕугӕ нӕй. Уым, дам, ме мбӕлттӕ стӕй куыд зӕгъдзысты, худинаг, дам, у. Куы фӕзиан, уӕд ӕй мадмӕ фыд нӕма зыдтой. Махӕй базыдта фыццаг. Нӕ сыхӕгтӕ нын ӕй загътой. Афтӕ, дам, Украинӕ ӕвзӕр хабар рыхъуыстис. Мӕ, дам, зӕгъын, Олег Джихонӕ бахаудта, ой, уый дӕр, дам, дис. Нӕ къаныхтӕ фӕнервитат кодта, фӕкуыдтам. Мӕ дыккаг бон мӕ мад мӕ фыд нӕ базыдтой. Мӕ дыккаг бон ӕрцыдысты уыдон дӕр хъӕутӕй. Расайдтой цавтӕмӕ. Бӕргӕ йӕ ном сӕфт куы нӕ уаид мӕ мойн, йӕ номыл Арманский куы нӕ уаид мӕ мойн, йӕхи ном дӕр куы раттиккой, фӕлӕ кӕм и аба. Бӕргӕ хорз райдыдтой, йӕ ном ма фесӕфтаид. Уӕдӕ ахӕм дзӕбӕх лӕппу уыди. Мах хъӕуты уыдыстӕм Гогроз ед уыдис тауынофы рӕстӕг уыди мӕ байтыдтам нӕ участоктӕ лӕгимӕ мӕ. Ӕхсӕвы тынг ӕвзӕр фынтӕ федтон, тынг ӕвзӕр. Мордӕй йӕ федтон, мӕ хъӕбулы уыцы ӕхсӕв. Первый числойӕ мордысты мӕ ӕз эде у первый ӕхсӕвы йӕ федтон, какуто морд уыдис мӕ хъӕбул. Мӕ кӕмӕндӕр адзырдтон телефонӕй мӕ, нӕ, уый дам, ма дам тӕрс, уый дам ед у, уымӕ дам дын нӕ цӕуы. Маддӕр мӕхицӕн гыццыл ныфсытӕ ӕвӕрдтон, афтӕ мын куы загъта, уӕд. Ну, фӕлӕ стӕй афынӕй дӕн мӕ. Чидӕр тынг ныхъхъӕр кодта, мама, тынг. Мӕ ӕз афтӕ фӕкодтон, зӕгъын, о, зӕгъын, мӕ ракастӕн ӕддӕмӕ, ӕмӕ дзы ничи. Йӕ хъӕр мӕ хъустыл ауади, Олеги хъӕр. Как раз афтӕ куы фесты первый число уӕдӕй. Мӕ ракастӕн мӕ ничи. Стӕй бустӕ фӕстӕмӕ ӕрхуыссыдтӕн, мӕ хсӕв мӕ афтӕ фыффынты хой фӕдӕн, райсом гъӕнмӕ кӕсын, чи мӕм ӕрбадзурдзӕн, цы мын зӕгъдзысты. Мӕ ходыгъды лӕг мӕ лӕгӕн йӕ двойрон ӕфсымӕр бахӕццӕ сты хъӕутӕм, ӕз уыдон куы федтон, уӕд хъуыды кӕнын, уыдон нӕм, иу нӕм дзы никуы уыди, йе дворон сӕм никуы уыди лӕгӕн нӕм. Мӕ зӕгъын, цыдӕр хабар зӕгъын нын зӕгъдзысты, фӕлӕ зӕн цы уыдзин, зӕн диссаг у. Афтӕ мӕхицӕн дур кӕнын мӕхи зӕгъын, гыццыл Мадина фидар лӕу, зӕн базонон ӕй зӕн цы хабар уыди. Мӕ зӕгъын, зӕгъут ӕй зӕгъын, цы хабар уыди, зӕгъын, схъӕрӕй кӕнут, зӕгъын. Зӕн цыдӕр ныл ӕрцыди, фӕлӕ зӕн дысонӕй фыдфындгъойӕ зӕффӕдӕм мӕ зӕн иумӕ гӕсгӕ зонын уже. Мӕ мын афтӕ нӕ, халацытӕ дам тут ницы дам, ӕппындӕр дам ницы. Уӕлӕ мӕн афтӕ дӕлӕ дам скӕмӕ дам чум. Мӕ хойто мӕнӕн дзуры чум. Ды дӕр дам скӕ дам чум. Ӕз модӕн сӕ мӕ хъӕудзӕн дацу. Кси сӕ ном лидмӕ чи кӕсы, сӕ ном хӕдзармӕ мӕ. Ӕрцыдыстӕм. Фӕндагыл цӕуын, мӕ зӕрдӕ гуыпп-гуыпп кӕны. Мӕ мамыл, мӕ мастдӕр цы сӕмбӕлди. Мӕ дуӕрттӕ гомӕй куы федтон. Ӕцфӕдӕри мӕхӕй дӕр нал базыдтон. Ай, мӕ хъӕбул. Мадты хъӕбул. 1 июня, укрываясь от обстрела, боевая группа в составе Хсара Чочиева, Роланда Догузова, Алана Дудаева и Олега Алборова попала в ДТП. Двое последних погибли на месте. Чочиев и Догузов выжили, были прооперированы и до сих пор проходят лечение. Олег Алборов похоронен с воинскими почестями в родном Цхинвале. Герой спецоперации Алборов Олег Аланович посмертно награжден медалью «Защитнику Отечества Республики Южная Осетия». Хуссайраг зӕрдӕ, абон у дӕ бон, макуы йӕ ма фесаф. Абон у дӕ бон, зары Ирыстон, худы арвы рон сау кӕвдайы фӕстӕ. Ӕз уӕнӕн куыд лизы тугдадзинтыл скифаг туг, ӕмӕ уый тыххӕй мӕ адӕм сымахӕй дӕн ӕз буз. Сусӕрах ӕмӕ нын нӕрой Иры хӕхтӕ, ӕртӕхой махмӕ Иры зӕдтӕ. Сусӕрах, сусӕрах, Ирыстоны зынгхуыст хъӕбултӕ, чи нӕ ис абон мемӕ, уымӕн. Сусӕрах. Хӕсты сӕсты сын уадулты лыгъдис, уӕсы уӕззау ныв нӕма нӕ ферох ис. Нал зары дӕ сӕр иунӕг ирон мад, фӕлӕ азарды дӕ хъӕбулы тыххӕй. Чи зоны дӕ фехъуса ӕхсызгон нын уыджен, азар ма дӕ хъӕбулӕн дӕ фыд.